Leaving for 10 minutes to landing 10 minutes. And ladies and gentlemen, as we are landing about 10 minutes from now, please also make sure your seatbelt is securely fastened. All electronic devices are in offline mode. Secure devices such as laptops must be stored in cabin baggage landing. I szanowni Państwo, jak lądujemy za około 10 minut, prosimy o jeszcze jedno upewnienie, że bez jest na pewno zapięty. Wszystkie urządzenia elektroniczne są w trybie samolotowym. Urządzenia większe, takie jak laptopy, powinny być schowane w bagażu podręcznym. Dziękujemy.
Navy clear, seats for landing, please, seats for landing.